Pozdrav svima i dobrodošli u naš novi podcast. Već dugo ovo čekamo. Nismo već dugo napravili podcast od početka kanala i evo napokon se i ovo dogodilo gdje smo doveli Daniela. To smo već koliko već dugo dogovaramo, mjesec, dva, sigurno. 5 mjeseci. I danas ćemo raditi nešto zanimljivo nekima. Neki će nas popljuvati u komentarima jer neki DM-ovi jednostavno ne vole da im se razvaljuje igra sa nekakvim powerplayima. Ja osobno isto to ne volim, no međutim šta je tu ćemo napraviti nekakve power buildove. Sa nama je danas Daniel Matić, koji je game designer trenutno u Bings Games, jel tako? Okay. I bivši game designer u Fageborn card igri. Hobi su mu video igre i board gameovi kao i nama i vama. I evo, danas ćemo iskoristiti dijelić njegovog znanja o power buildovima, jer je meni zagorčio život, jer smo igrali zajedno kampanju i ja sam ga vodio. Sa moje desne strane je Goran, koji vam je već poznat, koji je već napravio nekoliko character buildova tu na kanalu, možete ih pogledati tu. I ja ću mu zagorčati život u budućnosti. I vjerojatno će i on zagorčati život, jer i on power player, koliko god da se ja trudio da multiclass i da to sve homebrewam na nekakav normalan level. Vjerojatno će postoje rupe. Postoje rupe, definitivno, da. Dakle ovako. Počet ćemo prvo sa Danielom, može? Može. Sa Danielom, reci nam zapravo koja je suština tvojeg builda. Aha, dobro, ja sam radio jedan, rekao bih, standardni power build za novije igrače. Mm-hmm. Radi se o famoznom Polearm Sentinelu, vjerojatno je puno ljudi čulo za taj build koji radi glavobolje raznim devovima. Mm-hmm. I uvijek se ljudi trude nekako kreativno riješiti balans oko tog builda, bez da oduzimaju od igrača, da nerfaju ability ili slično. Koliko se ja sjećam, jedini nerf koji sam ja napravio tom buildu je bio na Sentinel fitu, da ne može zaustaviti veće od large, ako se ne varam. Da, i to je mene jako naljutilo, zato što jedna od glavnih stvari kod ovog builda je što on može u duelu solo ubijati bossove koji su melee. Da, kužim, to mu je nekakav core. Da. Da, ja sam ti ubio taj core, ali mislim, bilo mi suludo da da možeš zaustaviti, znaš div ogroman trči pored tebe i ti ga zaustaviš. Ti hoćeš reći da nije realno. Da. Igramo D&D. Ne kažem da nije realno, nego kažem da mi je suludo malo. Koliko god da igramo fantasy, to mi je malo ipak znaš, too much. Divovi su, još ajde Hill Giante još nekako, ali ne znam, nekakvog Storm Gianta ili Zmaja, znaš Zmaj ogroman ide i ti ga zaustaviš. Ja kažem pugat vatru, ali gledaj, ako Monk, znači može doslovce stanat bilo koje kričara, bilo koje veličine. Ali kod Monka, ja mislim, drugačije to zamišljamo u roleplayu. A zamisli Monka, dolazi zmaj i on... zaleti se i ugrkljen ga, pukne... Ne ugrkljen, nego ga pukne u njegovu točku di ga... Ali to znači da bi onda Monk morao znati anatomiju svako kričara. Tako je, on to zna sa tim... Hoćeš da ne zna? Hoćeš reći da onda da jedan paladin koji je iskusan... Ali mehanički to ne funkcionira tako. Mehanički Sentinel ne funkcionira, ako se ne varam, da on ako ide na tvog Elaja... Ne, on dolazi u tvoj teritorij, ti ga zaustaviš. Čim uđe u moj rič... Sa helebardom, tako je. Kao, zmaj, ne ideš nigdje. Pazi, znači, kao rimska falanga je, nasadi se, ja imam ultra jaki udarac i nasadi se na moje koplje. Pa dobro, zmaj se šokira, da će šokira svom. Zmaj čačka zube sa tim kopljem. Ali da, mislim, zmaj je problem Sentinelu, zato što zmaj ima i range napade. Da. Sentinel je jako ov na Giante i slične, jel? Ne. Znači cijela poanta kod Sentinela je što ima veći reach od 90% enemija. Mm. I što kada enemy uđe u njegov attack range, što je po defaultu 10
fita, a ako ste dobili od DM-a dopuštenja da uzmete bugbeara, imate radi onih long limsa 15, što je ono suludo. Da, fakat je. I onda kogod da uđe u vaš reach, pobere udarac na reactionu i mu uspjevom pade na 0. I nakon toga on samo stane, ne može ništa raditi i to je to. Zato kažem, nekako mi je bilo to, iako nisi se ti borio baš previše protiv toga, ali rekao si okej. Nisam okej, ali pazi, inače, po mom mišljenju bi se to trebalo rješavati, recimo, svi buildovi imaju svoju slabost. Recimo, Gunslinger buildovi koji rade po 1000 average damage-a jednoj meti, njihova slabost je mass fightovi. Oni će ubiti jednu metu, ali će ih drugi zagrati. Ili mind control spell. Pa zato kažem, nije da je nemoguće protiv takvog playera i ono kao DM, zapravo glupo reći protiv, igramo svi zajedno, ali samo onda u tom slučaju DM ima jako problema balansirati cijelu igru. Ne kažem da je jedan protiv drugoga, nego jednostavno nije fan apsolutno svima za stolom, di dođeš ti i onda cijela družina... Meni bi to trebalo u tome, pazi, znači jednom se to desi i to bude wow, i zbog toga jedan power player živi, da doživi tu reakciju od ljudi od DM-a. I onda kaže, sad igram drugi karakter. Ne, s drugi session dođe DM i smisli kako će improvizirati da ga zezne. Kaže, evo ti 4 kričera. Pa dobro, znam ja kako se to napravi, drugi DM bi znao kako se to radi. Kako se kantara svash-bucklera, tako da ga se stavi on kantar u nekakvu klaustrofobičnu zonu i on ne može kajtati. Jasno. Isto tako i Sentinel. Kažem, za sve postoji uvijek lijek. Mislim, lijepo je kad igrač doživi nešto tak lijepo koje... Ok, ali ajmo sad s ove strane. Zamisli da doživiš 5 takvih fightova za redom, pa bilo bi ti dosadno, rekao bi ok, hoćeš nastaviti neki challenge ili šta? Ali to je to, mislim, cilj da... Ne, gle. 5 fightova i counter za redom. Moraš, i player mora biti umjeren donekle. Ne možeš biti umjeren, ako imaš ability, iskoristiš ga. Pa nije poanta tako builda da budeš umjeren, očito, jel? Da, ali ono šta... Ako ti vidiš da ti svojim prijateljima oduzimaš fan u borbi, pa onda... Ali to se najčešće ne desi. Desi se to da DM ode u Super Saiyan mod i smisli već u sljedećem encounteru kako ga zaustaviti. Naravno. Ali pazi sad. Kad nije onda, ako ja kod DM smislim nešto što tebi opouza na način di ne možeš svoje stvari raditi, kad nije da ti uzimam onda fan. Ja i dalje to mogu raditi, ali ne u full efficiency. Znači ono što se ne smije napraviti je to da se oduzme neki efekt od tog builda koji sam ja smislio, ali se smije napraviti to da mi se stavi situaciju, recimo zašto ne bi u sljedećem encounteru, jedan encounter bude tako da ja dominiram, ok. Drugi encounter bude mainly formiran od ranged enemija, automatski Sentinel nema smisla, jel? I neutralizira mi se na taj način. Ajmo reći da sljedeći boss encounter ne bude boss od jednog kričera, nego podijeljeno na 3 bossa, naravno sa nekakvim power ekvilibriumom, jel? I onda dok ja jednog zaustavljam, drugi me uništava, jel? A nemojmo zaboraviti da Sentinel radi na attack of opportunity, a njega imamo samo jednog po turnu. Jedan reaction po turnu. Znam. Mislim, dobro je uvijek u nekoj družini imati, ja osobno smatram da je dobro imati nekoj družini uvijek jednoga koji će moći kad je najteže, povuć, znači da riješi tog, znači vidiš ono da ovaj ga gađa spelojim, znači ne mogu mu niko ništa, ali imaš tog playera, on će kaže, znaš šta, idem ja to, kaže dečkima, idem ja to riješit, bam, roka, vi riješite minjene ili kaj već, i on uleti i rokne tog bossa kaj je, ili ga on ne sposobi, barem na rundu 2 da, znači barem tvoja družina ima prednost, ako ga recimo oni ne mogu tirati, da imaju prednost, pa makar ga kamenjem pukli. To je jako dobra prilika za DM-a, da stvara kompozicije fighta gdje svi mogu uživati. Znači na jednom dijelu se on, kako bi rekao, smisli da će, šta je expected od, kakav behavior, to je ponašanje expected od igrača, i sad s jedne strane dolazi div, s druge strane dolaze nekakvi goblini, karikiram naravno, i onda će se player dogovoriti, ajde brže bolje, polam Sentinel, zaustavi tamo diva, tenkaj ga, slovaj ga, dok mi ne riješimo ovo. Ali gledaj, pazi, tu se onda vraćamo, mislim, PT je zamišljen navodno kao nekakav više poziva na roleplay nego ostale edicije. Zašto? Zato što korijen zapravo D&D-a je isključivo nekakav wargame strategija.
ako gledamo chainmail, odnosno začetak D&D-a koji je Gary Gygax napisao, znači to je doslovno, ti si imao cijeli jedan book sa strategijom. Tako i čak i u drugoj edici ima cijela jedna knjiga u kojoj ti imaš strategiju. Combat Tactics gdje ti doslovce svaku strategiju. Imaš, da, i doslovno je zamišljena. Onda je sad, ova 5. edicija je zapravo više zamišljena kao nekakav all-arounder gdje imaš, više je zapravo zastupljen taj roleplay, jel? Ali sad ovo kaj vi pričate, odnosno kaj si ti sad spomenuo, to me se više onda podsjeća na ove starije edicije gdje ti zapravo smišljaš cijelu strategiju oko jednog countera, jel? Da. Što je zanimljiv pogled, ajmo reći nekako, i unatoč tome što je to 5. edicija, a htjeli su zapravo kao nekako to smanjiti. Mislim, why not both, jel? Znači, dolaze sekvence... Ne, naravno. Sad, gle, sposobnost velika DM-a je baš to da zna jako dobro balansirati igru na način di nije samo to, ok, ja sam smislio encounter i taj encounter... Dobar gulaš zna napraviti. Da, upravo to, da bude svega. No? To kao što ti u našoj kampanji. Baš ti hvala. Da, kao što ti u našoj kampanji. Znači ja se trudim napraviti masivni damage. Ali on da demona koji moj damage prepolovi. Mm-hmm. I to ti je taj balans. Znači to je taj balans koji, mislim, ja živim za dan kad ću ja napraviti 100 damage-a. Kad će ispalit strijel i demon će kao, ali do tad, osobno, malo je ponekad frustrirajuće. Znači, htio bih one-shotat nekoga, ali ne mogu. Ali čekaj, ali pazi, ali 5 je level, ja bih htio one-shotat demona. To i tam te nahrani vjerojatno u nekom fightu. Ali opet moraš uzeti karaktera kao karakter. Znači, fighter karakteri, znači što smatram warrior karakteri, paladina, rangera i fightera, oni žive za to da što prije, znači da on, ako može... Dobro, to je subjektivno jako. Ne, mislim, on to za to živi. Kaj nije za to izučavao. Pa nije, svaki karakter je svoj. Nije on postao fighter, mislim, pazi ti da postaneš borac, dobar borac, moraš ipak puno vježbat i živjeti za to. Naravno, okej, da. Ko mage mora puno knjiga pročitati. Naravno, wizard kao wizard mora puno knjiga pročitati da bi postao wizard. Drugo su sorcereri i warlocks. Isto kao što moraš vježbati, da. Tako je ovo, znači on je poslan, paladin je poslan, znači Boga da ono rješava zlo, što prije moguće. Da. Ajmo reći da. I da zaštiti druge. I da zaštiti druge. I Sentinel je, po mom mišljenju, baš taj. Znači da spriječi druge neprijatelje da naprave štetu njegovoj družini. On je čisti zig, falanga, koja radi masu damage. Ok, pa pređemo na taj tvoj build. Može. Znači, build već dolazi do te, kak bi rekao, spajka i breaka igru već na levelu 4. Što je jako zanimljivo za nove igrače, što mogu jako brzo kroz kampanju doći do tog. To je jako cool, da. Mislim, nekako je znano općenito da je kampanje idu maksimalno do 15. levela, teško da će jedna doći do 20. Mislim, čak i 10. level je već too much. Mislim, mi smo igrali godinu i pol, smo igrali onu prošlu kampanju. Oko 9. levela? Ne, došli ste do 8. levela. 8. levela, da. Mislim, što zapravo nije tako užasno, s obzirom da smo igrali jedanput mjesečno. I od prvog levela smo krenuli. Da. Većina kampanja počinje od 3. Mi sad igramo ovu kampanju od 12. mjeseca 2020. igramo. Znači sad je već skoro godinu dana igramo, vi ste, koji, 6. sad? 6. ste, s time da smo počeli na 3 levela. Da su ogre kod levela 4 recimo, što je jako puno DM-a nekako kroz roleplay, nekakve manje, ajmo reći tutorial encountere, skipa ta 2 prva levela. Jer tek negdje oko 3. se gradi identitet klasa. Dobiju se jako i slično. Postane zanimljivo, kako bi ja rekao. I onda novi igrač, taman kad dobije identitet, već na 4. dobi Spike, koji onako na neki način lomi igru i kao bi rekao živcira DM-a. Ili bar DM glumi da je živčan, šta god, da ovaj bude sretan, pun dopamina, da na sljedećem sessionu se vrati sve. Kao ra. Pa to. Tako da, dakle, build se može raditi na više načina.
cijela fora kod ovog builda da vi imate weapon koji ima 10 reacha. Znači u igri inače... 10 feet, ja. Da, 10 feeta reach. Inače u igri znači najstandardniji reach je 5 feeta, to je onako onaj kvadračić pored kvadračić. Da, tako je. Ako uzmete halabardu ili ovaj drugi glaive, imate znači 10 feeta reach. Ili spear. Treba biti two-handed weapon radi drugih ovih fitova koje ćemo... Long spear, sad iskreno... Znači samo dva weapona zapravo postoje za... Ja to dva preferiram, nisam siguran da li radi na long spearu, ali ja inače preferiram glaive. Lance vjerojatno radi isto tada. Znači mora biti i vrsta. I onda koja je fora, znači ovako, znači build se može igrati recimo što se tiče odabira rasa. Možemo igrati naravno sa Goliathom, ko ne voli igrati sa Goliathom, dobiti dva strengtha, luđačka rasa. Ali ako je DM ona uzmite kaj hoćete. Da, ako je DM dopusti. Ako je DM još luđi, će dopustiti Bugbeara. Koja je fora kod Bugbeara, isto dobije dva strengtha i jedan dexterity, znači jako je sličan power spike u Goliatha, ali ima duge ruke. Što bi značilo da jedan OP build postaje još više broken, zbog toga što dobijete još 5 na reach. Znači sve zajedno 15 feet. 15 feeta. Znači jednostavno prava falanga sa dugačkim kopljem i Znači buildaš oko sebe i aj bog. To je to. E sad, kako taj build funkcionira? Dakle, to je skoro i range ti. Pa da, točno to. I build se oslanja na dva feeta. Prvi feat je, dakle, Polar Master plus Sentinel je taj kombo. Polar Master i Sentinel. Polar Master će vam dati jedan dodatni napad. Znači vi kad radite znači attack, možete ko bonus akciju kao, znači recimo udaram sa halabardom i mogu ko bonus akciju još baciti kao da ga opalim kundar, kako bi se rekao. I to je 1d4 dodatni damage, izbrajat će naravno i modifier, ali još svakakve druge stvari se tu kasnije izbrajaju, tu može ići i Great Weapon Master, koji može na taj efekt za -5 take rolla dodati još 10 damage na attack. To je od fightera, fighting style, tako? Ne, to nije fighting style, to je fit. Čekaj, fighting style postoji, to je fighting style, znači njegov koji daje, ako rolaš jedinicu na damage-u, možeš rerollati kocku. To je Great Weapon Master. To je Great Weapon Fighting Style. Fighting style. I to fighter po defaultu će dobiti. Aha. Da, na drugom playeru. Ne, može birat. Dobit će fighting style po defaultu i bira koji stil želi, ali on će naravno da, na prvom. Paladin na drugom. Ok. Paladin na drugom. Znači to i, kako se zove, Second Wind. To je ono da se liječi. Da se može malo mitigirati. Da, napravno. I ok, znači osim što daje taj dodatni udarac, što je super za low level DPS, osim toga vam daje da kada, znači modify taj attack of opportunity. Inače, znači attack of opportunity, svi znaju, kada meta pokuša izaći iz vašeg reacha, ne po defaultu uđe i izađe u tvoj prostor. Tako je, da, ako nije bacio disengage, će dobiti attack of opportunity. A ovaj totalno ludi feat daje kada meta tek uđe u vaš reach, vi možete performati reaction attack of opportunity. Ako je Bugbear 15, znači već na 15 feeta ga... Znači on još nije došao do range kad može bas udarat, vi ste ga pikli. Kužim. Naravno on iza toga trči dalje i udara vas. Ali na levelu 4 se uzima Sentinel onda. I tu onda sve ide u svim smjerovima. Dakle, Sentinel kaže, znači, kada attack of opportunity napadne, nisam siguran da li napadne ili udari metu, njegov move speed pada na 0. Udari. Kada udari, njegov move speed pada na 0. Dakle, šta se desi? Trči ludi ork i prije nego što dođe do vas, naleti na halabardu, on pikne i stane, dičeš, jel? I iza toga nema dalje. E sad, kako se igra protiv single meta i to je cijeli build ovog builda, kako recimo pobijedite bossa, a to je da on sjede na vaš attack of opportunity, nasadi se i on stane. Šiške babu. Pazi, znači on se natakne, stane i vi niste u njegovom range-u, znači nećete triggerati attack of opportunity jer niste u 5 feeta. I onda sve što igrač mora napraviti, prvo napadne, naravno, ispika, i samo napravi jedan papčinski korak unazad. Da izađe iz 10 feeta. Na 15. feetu meta kad je na svom trnu ponovo ulazi u vaš reach i ponovo dobiva attack of opportunity
padamo mu uspita 0 i ulazimo u jedan... to je ono, kajtanje. Začarani krug. Začarani krug. Kajtanje, nego da. Cijeli cilj je... Da ga ne služi dobro. To. Znači zapravo monster, čekaj, ali ako disengage monster? Kako miš disengage? Ako koristi svoju akciju na turnu da disengage, može se maknuti. Ne, on jednostavno, znači cijeli cilj je, nije bitno to micanje, bitno je dolaže. Aha, okej. Znači on sad znači samo reći uski je hodnik, ono ne znam ja, kod njemu stane situacija, uski je hodnik, ti kao paladin se staneš naprijed i kažeš da ćeš, ali... Znači on ne može proći, ne mora biti i doslovno se mičeš ono, to je ona šema... može nazad ići, ako to me podsjeća, da, ali hoću reći, to me podsjeća na 300, ono, znaš, u onom... Oni se pomaknu, ovaj red, cak, iza. A sad idemo dalje. Znači meta može bježati, ali ok, nek bježi, nek ranger ga skine, nek bježi, briga. Ali on neće doći do mojih partija. Da, jasno, ti mu zatvaraš prolaz. To je to. Ti si ono, tanky i sve živo. Znači, jedina slabost u tome svemu je ako nije dobro developan build, i ako nije dobro developan cijeli ratio staca, će se desiti da se često fulla meta na tag opportunity. Ako se fulla, build ne radi. I onda tu kikinaju stvari poput Lucky-a. Lucky se kasnije uzima jer imate 3 charge na kao luck pointa i jednostavno ako se desi da ih fullate ćete iskoristiti luck, baciti ponovo kocku. Čekaj, ali dobro, taj luck fit mogu uzeti kasnije tek, znači ako sam došao do 4. levela sad, znači onda kasnije mogu na 8. levelu, jel? Da. Samo se vratimo, mi smo slušali jedan dio, pričali smo o Bugbearu, pričali smo o Goliathu. Da. Ono što bih htio upotrijebiti za ovaj build je Variant Human. To da, zapravo. Zbog toga što je to, kako bih rekao, standardno opravdana rasa koja se može igrati u svim kampanjama. Čekaj, Variant Human nam daje... Ovisi. Kako kod kojeg biješ... Da. Kako miš? Pa... Kod DM-a Olivera ne postoji Okej, ne, ali Variant Human ti daje +1 na šta? Znači, umjesto ability score-a, dobiš fit, dobiš fit u startu. I taj fit uzmeš, šta, lak? Polar. Odmah u startu. Imaš taj automatski ofenzivni burst koji udara s mundakom. I znači, ti u principu već na level 1 to sve imaš, maltene. Na level 1 meta ide prema tebi, ti ga pikneš... Čekaj, kada ide Sentinel? Na levelu 4. Na prvom ability scoring. Da, onda uzmeš fit, okej. Tako je. Znači, kako izgleda na prvom levelu build? Znači, čovjek dolazi, recimo Goblin dolazi. On se prvo na 10 fitova nasadi, dođe do vas, pokuša vas udariti. Koliko je Hellebarda damage-a? 1D10? Mislim 10, ako se ne varam, jel? Da, Hellebarda je 10. Znači, ako je uspjela meta doći do vas, prije toga je dobila napad. Onda je došao do vas, pokušao vas napast, ok, nije bitno. Goblin je mrtav. Vi ste na redu, imate napad i još kundak iza toga. Da. Znači, masivan damage do prvom levelu, jel? Sad, na levelu 4 dolazi Sentinel i tu jednostavno meta se više ne miču. To je to, vi ste jedan immovable object, kako bi se rekli. Da. Kako build je dalje? Kad se tiče klasa, da spomenemo i to. Klasa, naravno, tri klase koje bih rekao da najbolje radi s ovim buildom su Fighter, Paladin i Barbarian. Koji? Fighter, Paladin i Barbarian. Ok, dobro. I pričat ću samo, naravno može se svašta tu cross-klesati, multi-klesati, ali ajmo pričati o samo... Ti si igrao Paladina, Ja sam igrao Paladina jer sam htio maksimalno izraziti burst na jednu metu. To je omogućavao Divine Smite. Da. Uz neke ostale stvari koje je Paladin nudio. Recimo kasnije je Paladin, jedna od opcija zakaj bi Paladina izabrala jer ima aure koje utječu na enemija, a enemy stoji stalno na 10 fita pored vas i onda ga prži. Mislim, gluposti, ali funkcioniraju, ja? To je zapravo bitno za reći za ovaj power build, zato kaj ti ga držiš na range-u i cijelo vrijeme dobiva ovaj efekt, to je to. A to je Paladin, ja sam recimo, da, Barbar recimo će leash out puno damage-a, zbog jedan range će prepoloviti damage, puno tanka, svašta se može i sa Barbarianom, to je luda, ali Barbaru fali utility-a, jel? On je ono pure damage, to je to. To je to, glavom kroz zid, jel? Dobro, po mom mišljenju, Fighter može puno više damage isporučiti u rundi. Od Barbara? Fighter puno stabilnije. Pa rekao bi nekakva multiklas, recimo Druida i Barbara... Totalno. Ne, što se tiče damage builda, definitivno Fighter je uz Paladina, apsolutno. Baš zbog toga sam radio buildare sa Fighterom. Da. Jer je radi puno damage-a, dobro tanka, heala se puno utility-a. To je znači, recimo... Ima puno bolji kit nego sami Barbarian.
Da. Evo, prvi level smo rekli, znači na prvom levelu dobije second wind, tako? Znači može se healati, mislim da je 1d8 plus constitution. 1d8 plus, ja po levelu. Ok, po levelu, tako. Dobije fighting style. Dobije fighting style, znači Great Weapon Fighting kaže da ne možete nikad low damage rollat. Znači jedno da se rerolla, ali ne samo na attack, nego na kundak isto. Znači, 1d4 će uvijek rollati tvoj kođitor, mislim, ne uvijek. Možeš opušteno razgledati ovdje, nismo na HRT, možeš reći fucking. Ne, ide jednom po trn. Što ide jednom po trn? Sigurno? 100%. Što? Ok, ja bih rekao da se, ovaj Great Weapon Fighting, ja bih rekao da nije po trnu, treba bi provjeriti. Daj pogledaj to. Da, pogledaj se jednom, ja mislim da je po attacku dosta. Ali, ok. Na drugom levelu, sve mogući action surge dolazi u igru. Naravno, da action surge. Znači, dodatni napad, ne moram uopće objašnjavati. Mislim, a kad multiklasaš ono, ne znam, tak sam sličan. Moraš imati surge. Da, na svakom buildu. Zbog toga sam ja i ubacio fightera u svoj build, zbog toga action surge-a i dodatnog napada. Svaki build skoro je fighter level 2. Ja se ispričavam, upravo si. Moraš koristiti sljedeću kocku. Tako su me zvali. Thanks. Tako je po cijelom tijelu. Da, znači... Fighter, zašto fighter? To si krenuo. Zašto fighter? Znači, vrlo visok damage, super tankiness i mitigacija i osim toga utility. Utility ponajviše dolazi na archetype-u koji se zove Battlemaster. Battlemaster znamo što radi, znači on dobije, možete izabrati... Manuvre. Tako je, mislim da je 3 manuvre možete izabrati u startu, dobijete mislim 4 superiority dice-a. 4. Da. Koji su iako meni taj dio... 4, 7... Danas sam baš nešto čitao. Taj dio sa tim manuvrama, odnosno sa tim superiority dice-evima nije jasan. Znači imaš 4 po long restu. A šta je superiority dice? Znači ti možeš jedan manevar. No. Dobro. Znači damage ti se povećava, sa manevar ti se povećava damage nakon određenog levela. Nemoj ga, ja sam ti ga približio. Da, sam na ginju. Sorry. Šta diraš? Šta diraš? Dobro, čekaj, daj mi objasni superiority dice. Znači, uzabereš 3 manevra koja želiš koristiti. Ok, dobro. Od njih manevra i 4 superiority dice. Ok. Znači, ja imam 4 napada u prvoj rundi. Kaj? Znači, imam 4 napada u prvoj rundi. Kaj znači superiority dice? Znači, imam 4 napada u prvoj rundi. 2 napada, znači 5 level sam. 2 napada, action surge, 2 napada. I ja na svaki napad mogu iskoristiti jedan manevar koji hoću i uložim superiority dice. Aha, to je nešto kao... To je kao Sorcerer's Point. Ko Bardic Inspiration. A, okej, dobro. Identično, ko Bardic Inspiration. Znači, ko kod Barda Bardic Inspiration, kod Battlemastera ti je superiority dice. Znači, ti možeš 4 po long restu, na 7 možeš 5 i ne znam na kojem još 14, mislim da možeš 6. Da, i postoji i znači, jedan feat koji može dati bilo kome jedan superiority dice, ali i 2 manevra. I to možeš zastekat novo, automatski imaš 2 više. Da. To je preporučeno za ovaj build. Pitanje mi nije superiority dice. A, znači zapravo dodaješ si koliko? To ti je resurs. A dodaš manevar. Stani, ne, ovako. Da vidimo, znači, vi izaberete 3 manevra. I uz to što ste postali Battlemaster, dobijete 4 superiority dice. To su 4 i 1 D8-ice. Zašto D8-ice? Ko resurs, a tako kaže pravilo. Zašto D20 bacaš za... Ona je D8 u slučaju da radiš manevar s kojim radiš damage. Da. Znači D8 je za... superiority taj roll. Aha, okej, dobro. Postoje napadi... Nisi siguran da li je to iskazano da je to 1D8? 1D8, tako je. To je natural Battlemaster, a od Fita se dobije 1D6 superiority dice. Zato što može bilo koja druga klasa koristiti njegove sposobnosti, pa je kao ono fakt. Znači 1D8 izaberem za što? Za dodat na damage, za dodat na attack, za dodat... Recimo, precision attack. Da. Kaže, znači bacaš precision attack i na svoj attack roll bacaš još superiority dice. I onda dodam na taj roll. Da, tako je. I onda si šta? Znači, kako je rekao Bardic Inspiration, dodam si na šta god želim. Ovisno o manevru. Ispravak imam jedan. Znači, nakon short resta ti se vrati. Da, i short resta isto. Ok, dobro. I onda ja dodam 1D8 na roll za attack, na roll za damage. Na svakom manevru ti piše šta radi. Šta radi? Tako da ne može se fullat. I zapravo, kroz jedan short ili long rest, možeš 4 puta baciti neki manevar. To je resurs za manevre.
ali još je u to i nekakva metrika koliko će jaka biti taj Znači grab. tripa tek, bla bla, znači možda doslovce tripaš metu i još mu dodaš 1d8 damage-a ekstra. Da. Kužim, da, cool. I imaš sljedeći napad, imaš na njega advantage onda. Cool, da. Do to ćemo sad doći. Dakle, obavezno tip attack. To je po meni znači uzet iz prve bam. Zato da padne dole. Padne dole i svi tvoji napadi, znači Imaju zamisli advantage. napad, kundak, action surge, napad, imaju šta advantage. god da bacaš sve advantage. Sick. Luđeški ono, jel? Ubiješ ga. Znači od cipelarka. Ludo. I ne samo to, znači, ok, ajmo reći, to je prvi manevar. Drugi manevar bi ja vjerojatno išao po ripostu. Znači imaš 3 plus... 3 manevra, kasnije se još bira još 2. Ok, dobro. I možeš sva 3 koristiti normalno u istom kombatu. Sva 3 su različita, na primjer imaš, ne znam, taj trip, imaš šta. Da, biraš si koji dan Evo možeš ti pushing attack. Postoji razni triggeri. Pushing attack. Pushing attack nisam izabrao. Izabrao sam ripost, da si povećam defensivne općenito sposobnosti. Ako neko od meta već briča moju falangu. Da. I treća koja mi meni između najvažnijima je precision attack. Ali ne zbog ofenzivne vrijednosti, nego ako jako low rolaš kad ti neko uđe na sentinel. Superiority attack, znači imaš zapravo rolo dolu. Kužim, svaki manevar ti daje nešto, znači, sad sam razumio. Slabost builda je da... Ali nisam siguran da li, možda sam gledao Wiki fandom, nešto sam gledao, za taj superiority daje, odnosno za taj fit... Combat superiority. Za taj tingi. To je fit. Znači, you have 4 superiority dice, which are D8. Ok, dobro. Ja nisam, siguran sam da nisam to vidio da je D8. Da, 1.8. Ok, smo stavili. Dakle, ok, na tripu, pa ne na tripu nismo stavili, nego je 3 pan kere. Ali vidiš, da sam ja Battle Mastera uopće, ja sam ga totalno zanemario kad sam radio svog lika sad u ovoj kampanji. Da. Ti si Rune Knight. Da, ali sam Battle Mastera totalno zanemario. Čekaj, ali Rune Knight kao... Aha, nisi shvatio njegov potencijal. Da. Potencijal i onda kad sam, znači... Pa dobro... Nakon nekog vremena kad sam više puta sam išao pogledat. Zavisi kaj hoćeš igrat. Tako. Mislim, zato ali trenutno po nekom internet rankingu, Battle Master je možda najjači. Trenutno najjača podklasa fighter. Po ovome kaj... Da, baš sam htio reći, po ovome kaj on priča je očito jako svestra. Zato što manevri se ne triggeraju samo na napad, nego na jako puno situacija. Da. Znači, tako da imate rješenje za sve. Da, puno veći utility, kit puno bolji. Prosti, prekinuli smo te opet, znači 3 posilika, zacipolariju ga dole, ovo ono, znači to smo sad na 4. levelu, jel? Ili, da, 4. level. I onda dalje šta? Pa ajmo, znači sad ćemo se zaustaviti na 6. levelu kad se bira ponovo fit. Ne, na 8. se levelu. Na 6. pa da, fighter. Na 6. ćemo izabrati fit, naravno, Great Weapon Master. Ok, dobro. Zašto? Znači 2 su efekta tu. Jedan je efekt, čisti masakar, a to je da ako kritate metu, ili je taman ubijete s tim atekom, dobijete još jedan atek. To je pure berserk, znači luđeške stvari, jel? Uz to da ste vjerojatno i prije tripali tu metu i ne znam, kaos, čisti, jel? Drugi efekt je to, znači kad napadate možete žrtvovati 5 na attack roll, da se predoda 10 na damage. I to vrijedi i za običan attack i za kundak. Znači uz precision attack će negirati taj donekle, jel? Negirati taj negativni value koji dobijete i vrlo često ćete vi imati tako reći besplatnih 20 damage po rundi. Ne, ti zapravo imaš u prvoj rundi, na 6. levelu, 5 napada. Da, kad se dobije ekstra attack? Znači dobiješ ekstra na 5. levelu, tako je. Znači doslovce imaš 2, action surge 2 i bonus akcija kuna. Znači 50, ako pogodiš sa svih. Znači 50 plus strength. Pa recimo ako ga je 3, onda imaš advantage, znači da ćeš pogoditi onak. I ne možeš rolati 1 i 2. Znači u rundi napraviš. Luđeški. A to je kao tank build, to je kao immovable object build, koji vaš alta takav damage. Ne, na 6. Na 6, aha, okej, da. Znači to je ne da je igrivo, nego sick shit. Ludo. Ovak, nešto smo preskočili. Koja je mana toga? Postoji mana tu. Mana čega? Top character bilo. Pa znači
znači on ne želi da mu neko prođe kroz njegov attack of opportunity da mu fulla. I s time se jednostavno gradi kroz stvari poput, šta smo rekli, precision napada. Ili recimo kroz sa, makar ti bi mogu provjeriti da li precision attack radi i na attack of opportunity in the meantime. Ali druga stvar je luck feat. Dobro. Luck, znači može rerollati napad, može, da, može rerollati saving throw, da, dobiti 3 luck. Na bilo koji napad? Sorry? Na bilo koji napad ide? Da, mislim, na bilo koji napad. Pa točno to, da, to je ta zakrpa za taj saving throw. And you make a weapon attack. Dakle, dolazi netko i vi fakat loše rolate na tom napadu, taman treba supportiti dice da se to popravi i to je to. Ili, ako je baš kaos, iskoristite luck jedan charge. Imate 3 charge, znači mislim da po danu, znači po long restu. Pa, očito. Za šta? Za luck prošiti. Da, ne, 3. 3, da, po danu. 3 komada, ali se na long restu. Da. I onda ako je baš kaotičan roll, jednostavno se sa luckom to popravi. Znači morate fakat imati užasno male sreće da jednostavno sve te zakrepe ne prođu i ne znam, nekakav giant prođe do vas. Da, vidiš, uzmeš Halflinga. Sad mala digresija. Halflinga uzmeš sa lakom i... Pa ne, ali to je drugačije. Sad smo prije nekaj smo počeli snimati ovoga, smo baš to raspravljali da li je isto lucky fit ili od Halflinga lucky trait. Isto se zovu, ali su kompletno drugčije. Tako je, da. Znači, fit je puno bolji nego trait. Trait je ok, ali trait funkcionira samo ako rolaš jedinicu. Tako. Da. Ovo ne, ovo možeš izabrat da mi da rerollaš kod. Tako je, da. Tako je. To je to. A kod lucky meni je Halflingov bolji. Ha? Meni je Halflingov bolji. Znači, kak je bolje ako kad rolaš dobiješ jedinicu i onda možeš... Zato što ne, unlimited je. Da, ali... Pa dobro, ali kolika je šansa da ćeš dobiti jedinicu? Znači, ako mala šansa... Pa nije. Luck ide na bilo koji rol, bilo kada. Znači, ovo je bolje. Da, okej. Možeš odabrati. 3 puta po danu, 3 puta je fakat dosta. Da. 3 puta i 3 puta. Nismo pričali o ovim ability score-ovima i tako, jel? Ok, da. Spomenuo si samo da zapravo krenuo si od toga kak je jako rano taj power spike ide, ali nisi spomenuo koji ability score-ovi su bitni i kako gradiš tog karaktera. Spomenuo si samo da je variant human i eto, pa reci. Može. Znači primarno, mislim više manje je jasno, radi se o strengthu. Aha. Želimo strength staviti na što veći broj. Da. Što više. Sekundarno, constitution. Želimo biti tanky, želimo što bolje biti na constitution saving throwovima i slično. I neki mitigacijski ability ubrajaju constitution modifier. Ok, da li tvoj build uključuje rolanje ability-a, znači da li je nešto jako potrebno? Ako je, onda rolanje ability-a možda nije najbolji izbor za taj build, ili character point buy system? Ja mislim da je svejedno. Svejedno? Mislim da je svejedno. Znači može se izvesti i čak i da imaš neki ajmo reći medium roll, da ne mora biti super cool. Ajmo reći šta neki... Znači bitan ti je samo zapravo strength. Znači najveći tvoj roll ide u strength. Tako je slično kod mene, samo moj ide u dex. U dex, ok. Znači druga stvar konstitucija, rekli smo zašto. Treća stvar je wisdom. Wisdom je jako bitan. Ponovi zašto konstitucija, jer... Ok, constitution želimo biti tanky, imati što više healtha. Constitution save-ovi su jako bitni. I nekakvim tu i tamo... Čekaj, save-ovi su ti bitni zbog aura koja si spomenuo ili... Nema aure. Ima, rekao da će imati aura. Ne, a ne, to na Paladina. To je ako ljudi odluči ići na Paladina. Čekaj, Paladina, Paladin ima taj AOE. Da. Ono, meta stoji, ima damage. A mislim, to je onak više kao hack neki. Da, to mi je više cool. Da, znači onda jako bitan je wisdom. Znači jako puno efekata koje se mogu instantly ubiti. Čekaj, ok, dobro. Ok, znači jako puno efekata od enemija, bossova i slično, koje se mogu instant ubiti ili vaš party ubiti, su tipa fear, paralysis, mind control. I to su onda ti wisdom mora biti prilično jak da imaš što bolje save-ove. Da, jednostavno ne želite povrat mind control i slične stvari. Da. To se rješava da uložite i u wisdom. Zamisli da te neko dominata ili onda užas, da. Užas. To se rješava sa wisdomom, ali ne samo wisdomom, nego se uzme i proficiency na wisdom kroz feat. To jednostavno se želite zaštititi od tih jednih jako čudnih power spike-ova sa strane DM-a kad dolaze. Znači strength i wisdom.
Strength pa Constitution, ali Wisdom je ono next best thing. Ok, znači treća zapravo stvar. Da. Okay. Ostalo je više manje ovisi o zamišljenom vašem roleplayu. Da, Intelligence 6, ja sam... ali dobro budem. I zaključio sam da ovaj neće proći prvi, nema pojma kako sam zaključio, ali... Dobro? To je znači te tri stvari, Strength, Constitution i Wisdom. Tako. To su bitne stvari. Da. I onda iza toga, to je kad se tiče samih ovih. Pričali smo dalje o ovome, što je to bitno, naravno mislim build može ići u svakakve strane, to nije sad toliko bitno, može se i multiklesat, može ići po taj Enraged Barbara i slično. Ono što je znači bitno je da dođeš do levela 6, koliko sam ja skužio, i onda da dobiješ 2 napada, dobiješ Extension Surge, da dobiješ... Na 4 već kreću glavobolje kod DM-a. Tu radi build. Na 6 se power spike-a gadno već lik. Da. I dalje samo raste, dok dobiva i ekstra tekove. Znači scale se na to... Da. Znači kroz level upanje se tek... Ko onaj sin u LoL-u. Pa ajmo reći. Ovak, znači na 6 se uzme znači, to što bi rekao kao da je core fit. I iza toga se više manje popunjavaju slabosti samog builda. Znači rekli smo, recimo ja volim... To sam te pitao koja je mana tog builda, koja je slabost tog builda. To, znači slabost je recimo horda enemija. Znači ovo je zapravo single target. To je onako duelist, ali isto tako jako jak. Znači vas kad je okruži više enemija, mislim on je dovoljno jak da to stenka i da lash out of damage da pobijedi fight. Nije fragilan, nije da ovisi o tom gimiku. To je samo onako win more kao. I onda onda kasnije rješavamo te mane potencijalne. Prva stvar, ja volim dići taj proficiency na wisdom saving throws. Da se zaštitimo od logičkih stvari, aboleta i čega godina, jel? Dominant person, to kažem. Pa da. Paralysis je gadan jako i jako je čest u kampanji. Zapravo je, da. Toga se želimo od toga se maknuti. Jer nema smisla builda ako si paraliziran, jel? Ili frightened. Tako je. I to je isto wisdom saving throw. Je, znam. Njima sam to napravio. I iza toga želimo luck. Želimo te spriječiti freak accidente da neko prođe kao fit. Da. Znači jednostavno, ako sam ja dedicate u svom partiju da ću ja kako bi rekao, CC lokat neku veliku opasnu metu, želim to raditi unatoč tome što imam loš dan. To mi Lucky u neku ruku dopušta. Ja? Osim toga, na kraju, zadnja dva ability score increase-a jednostavno vodite po strength. Strength je uvijek dobrodošao, zašto ne? Između toga, ako ste dobro rolili strength u samom startu, ćete imati priliku zamijeniti još jedan ability score increase za još jedan feat, a tu bi uzeo još 2 manevra od Battlemastera i još jedan dodatni superiority dice. Nikad dovoljno manevara, uvijek postoji situacija gdje će dobro doći. Jasno, da. To je jako dobro stvar, to kad si ti rekao, nisi razmišljao, nisi kužio, i onda si skužio zapravo na kraju da to je jako svestrano. Da. Možda bi više pasao mom smjeru, kamo se krećemo i player, ali dobro. Gled, ti si player, tvoj karakter. Da. Moj karakter. Da, mislim, da... Ne znam, mogu bi preći u zaključak više manje, mislim da sam više manje sve objasnio. Da. Nekakav zaključak je, znači, ako želite igrati lika koji ima jedan jako unikatni identitet, koji, ajmo reći, nekako mekano breaka igru na svoj način, dopušta demo da igra. I jako bitno je što je beginner friendly. Beginner friendly, da. Znači, radi se, jednostavno se pumpa fightera samo, ne diraju se druge klase, ovisi jednostavno od samo zapravo dva fita. Tako je. 2 fita build radi i dalje idete u bilo kojem smjeru kojem želite. Super. Ja sam predložio jedan od tih optimalnih smjerova. Ja? I onda još uzmeš fit Piercer ili... Ne, Piercera uzmeš. Pa, možeš ti svakakve PV verzije. To je u Xanatar, ako se ne varam, Piercer. Uzmeš Piercera i još radi... Da, ima. Da se napravi. Stvarno... Može se malo od Barbara otići pa nekih luđiških stvari. Da, Barbara obaciš sređu. Znači, stvar je u tome što osim tog gimika koji daje predivan identitet liku, taj jedan onako immobile object falange koja jednostavno tu stoji i ne pušta nikoga, jel? Osim toga je, znači, vrlo jak
Lash Outa velik damage, iako je damage stabilan radi abilitija zbog kojeg ne može rolati low i radi fitova zbog kojih može rerolati attackove. I osim toga, tank je, on je fighter, konstitucija je velika, to je jedan opaki borac. Da, nije za šalice. Da, tako da imate kako bi rekao, jako je ne, najviše mi se sviđa to kad je već na 6. levelu si životinja. Da, životinja i sila je, opasna sila. Baš to mi je to. Zamisli taj trip attack što radi. Znači, uz cijeli onaj, kak se zove, i napad, i surge, i kundak, i napada, na sve to advantage. Radi trip attacka, na sve znači, to. Imaš, definitivno pogađaš To je to, pada. Još damage roll da lijepo rolaš, aj bog. A moraš lijepo rolati, jer ne možeš rolati jedan i dva. Sad zamisli nekog bossa, dođe neki boss, neki kao bandit lord. Da. Pa taj će padati odmah na leđa 100 health-a. Tako više, to je to, gotovo. Aj bog, boss lord. Da. Tako da znači, DM-a će u startu malo boli glava, ako se nije nikad susreo sa time. Znači, definitivno je beginner friendly za igrača, ali nije za beginner DM-a. Za DM, stepenicu iznad. Jer dobar DM će onda, bar ja tako mislim, subjektivno mišljenje, će jednostavno onda smišljati oko toga kako igrati. To je da malo napravi širu kompoziciju. Da bude kreativniji. Tako je, da, više ranged enemija, spellcastera. Više enemija, tako je. I slično. I naravno boss ne mora biti svaki koji hoda prema vama i pokušava se udariti. Može biti boss sa range napadima, sa spellovima. Može biti sa spellovima. Kad je sa spellovima, to je onda. Ali tu nam dolazi u save wisdom kad si govori. Tako je. Zapravo, da ne bude, dobro si ga smislio, moram priznat. Stvarno je all-arounder jedan dobar koji je beginner friendly i meni to top. Dobro, pa ćemo na tebe prići. Evo, ja sam šećer na kraju. Šećer. Uglavnom, samo čekaj, samo sekunda prije neke počneš, idem provjeriti da li kamera rola i dalje, jer ništa ne govori i natočiš u CPU.